Kommunerujussuit unamminarnerat aallaqqaammulli tunngavilerneqarpoq 2009-mi pilersitaammatali. Pisortatigut sipaagassarpassuit neriorsuutaasimasut eqquutinngitsoorput kommunimi nutaamik aaqqissuussineq atuutileraluartoq. Illuatungaani innuttaasut kommunimilu aalajangiisartut akunnerminni ungasillerujussuartoqarpoq. Innuttaasup kiffartuunneqarnera innarlerneqarpoq. Ungasillerujussuartoqarnera aammalu innuttaasut aalajangiisartut imminnut attaveqarunnaarput. Tamannalu inernerusimavaa innuttaasut najukkaminni tunniusimanerat annikillisimaneranik. Tamassumalu kingunerisaanik peqatigiiffinni sulinerup ilaatigut annikillineratigut kinguneqarpoq uninngaannarneq, inuit nutsereernerat, nutarterinerit, ineriartortitsinerit ingerlanneqarunnaarneri ilaalu ilanngullugit. Piujunnaartutut illutik. Kommunit toqqissisimanartut nukittuullu inuiaqatigiinnik nukittuunik pilersitsisarput, najukkamilu innuttaasut peqataatinneqartarlutik. Tamat oqartussaaqataanerat najukkami nukittuujunissaa inuiaqatigiitta sukarivaat tunngaviusoq uterteqqittariaqartoq. Naleraq kommunini aaqqissuusseqqinneq nalilersorsimavaa isumaqarpugullu kommunit agguataarnerisa immikkoortitaanerat suli aaqqissuusseqqinnermik kinguneqartariaqartoq. Tamat oqartussaaqataanerat najukkami qulakkeerlugu nukittorsartariaqartoq Naleqqamiit isumaqaratta. Naleqqap kissaatigaa kommunit nutaat pilersinneqassasut Naleqqamiit pissusissamisoortutut isigalutigu. Nunap inui aallaavigalugit taakkulu kissaataat aallaavigalugit sulerusukkatta. Qinersilluarisi.